Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec norm jiu-baang oc. Ih hnoi Saa^me^naa jiu-baang oc, yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc. Song mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih liuz yie doqc mbuo mangc jienv oc. Norm jiu-baang naaiv lengc jeiv jiu-baang, norm jiu-baang naaiv gorngv taux mbuo oix zuotc nyei jiu-baang nor, norm jiu-baang benx norm jiu-baang oc, mbuo oix zuotc nyei jiu-baang. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Naaiv mbuo buatc taux Yesu oc, ninh gorngv mbuox oc, heuc Yo^han tengx fiev daaih bun deix siec norm jiu-baang oc. Naaiv benx da'nyeic norm mbuo juangc jienv doqc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx bun Saa^me^naa jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, zoux gorn caux setv mueiz daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih nyei kouv naanc yaac hiuv duqv meih jomc haic. Mv baac meih za'gengh butv zoih. Yie hiuv duqv meih zuqc siouc mienh gorngv doqc, gorngv meih wuov deix se ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz. Ninh mbuo zoux Saadaan nyei wuic hnangv. Da'ziepc yiemc, maiv dungx gamh nziex meih maiv lauh oix zuqc siouc kouv naanc. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh wuonx jienv loh seix meih mbuo. Meih mbuo ziouc siouc 10 hnoi nyei kouv naanc, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic. Yie ziouc ceix ziangh maengc nyei ningv bun meih. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. So mbuo duqv hingh nor mv zuqc daic da'nyeic nzunc. Daic da'nyeic nzunc naaiv ndortv deic nyuoqc oc. Se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh, sienx wuonv taux ninh mbuo daic nor, ninh mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Eix leiz hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo duqv mangc taux, yie mbuo oix juangc jienv hoqc taux mv deix siec norm jiu-baang. Liuz yie mbuo oix zaah taux yie mbuo nyei jiu-baang se hnangv haaix nor, dongh horpc zuqc ginv daaih zuotc wuov deix, bun yie mbuo jiu-baang mienh haih ginv daaih zuotc jienv, dongh yie mbuo horpc zuqc zuotc nyei jiu-baang. Horpc zuqc simv nqoi, mv dungx zuotc nyei, bun yie mbuo haih simv nqoi, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih hoqc duqv yiem mv deix siec norm jiu-baang. Liuz bun yie mbuo haih zaah taux yie mbuo ganh, mangc gaax yie mbuo oix benx haaix nyungc jiu-baang, yie mbuo jiu-baang ih zanc se dongh haaix setv, dongh haaix nzangc jiu-baang, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo haih zaah yie mbuo ganh nyei maengc. Ziouv, meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Zaangc Diex, hnangv meih gorngv nor, meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc cuotv daaih yiem norm-norm jiu-baang, yiem meih ginv daaih nyei mienh, meih hiuv duqv nzengc. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv mbueix, mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv jienv. Mv baac Zaangc Diex, meih nuqv taux ninh mbuo nyei jiu-baang bun yie mbuo mangc taux. Se gorngv meih fiev taux yie mbuo jiu-baang, yie mbuo se hnangv haaix nor? Zaangc Diex, naaiv naaic yie mbuo naaic nyei waac hnangv nor. Zaangc Diex, tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih haiz meih nyei waac. Bun mv daaih gorngv yie mbuo hoqc liuz hnangv, haiz meih nyei waac hnangv, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mangc gaax hnangv norm dorngx yie mbuo horpc zuqc zuotc, yie mbuo zuotc jienv zoux. Hnangv norm dorngx yie mbuo zuqc guangc, yie mbuo guangc nqoi, simv nqoi, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh norm qangx, laengz zingh norm ziangh hoc, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih maaih qangx. Maaih ziex nyungc yietc hnoi naaic, maaih ziex norm dorngx yie mbuo haih mingh, maaih ziex nyungc yie mbuo haih zoux. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv ken jiu-baang mienh muoz ih hnoi nzuonx daaih, weic zuqc ninh mbuo daaih muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo koi nqoi Ziouv, ninh mbuo m'normh daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo haih haiz Ziouv waac, mv baac bun ninh mbuo hnyouv haih zaangh duqv Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, weic bun Ziouv nyei waac haih tiuv haih yienc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo gauh haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haiz yie gorngv nor, mbuo juangc jienv hoqc taux siec norm jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang mingh taux da'faam zaang naaiv oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih mv deix jiu-baang nyei oc. Maaih camv gorx jiu-baang zoux haaix nyungc oc? Mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc Tin-Hungh ginv lengc jeiv fiev fienx bun mv deix siec norm jiu-baang? Mv gunv gorngv maaih camv gorx oc, mv baac ginv lengc jeiv fiev bun mv deix siec norm jiu-baang oc. Mv deix siec norm jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'faam zaang naaic, jiu-baang naaic yiem Yo^han nyei ziangh hoc. Ih jaax hnoi oc, yiem Turkey wuov norm deic-bung, jiex daaih mv nangc lauh ninh mbuo maaih sic norm deic-bung. Naaic hnangv nor nyei naaiv jiu-baang oc, mbuo ih zanc mbuo mangc taux m'deix mungv m'deix laangz naaic mv maaih jiu-baang mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz Tin-Hungh simv, suiv nqoi ninh mbuo nyei don dang nyei domh jaax mi'aqv oc. Ninh mbuo maaih leiz gorngv ninh mbuo mv maaih njang, mv maaih kuv fienx nyei naaic ziux ninh mbuo, bun ninh mbuo mangc taux naaic. Mv baac naaiv mbuo hoqc taux naaiv mv deix siec norm jiu-baang naaiv benx fangx bun mbuo mangc taux, bun mbuo zaah taux mv daan gorngv doix-doic jiu-baang, gitv-gitv jiu-baang, gitv-gitv lungh ndiev oc. Ih jaax nyei hnoi nyei jiu-baang mbuo buatc oc, m'daaih maaih mv deix setv, maaih mv deix siec nzangh fai gorngv siec setv jiu-baang hnangv nor nyei yiem ih gitv lungh ndiev naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc oc, mv maaih norm jiu-baang fih hnangv. Mv daaih gorngv maaih norm jiu-baang fih hnangv, ninh mbuo zoux nyei sic yaac mv fih hnangv oc. Mbuo buatc mv deix siec norm jiu-baang ninh mbuo zoux nyei sic mv fih hnangv, ninh mbuo sienx fim yaac mv fih hnangv, ninh mbuo buatc oc, buatc ziex nyungc oc, ninh mbuo buatc ziex nyungc jiu-baang zoux nyei jauv yaac mv fih hnangv yaac. Liuz mbuo oix longc mv deix siec norm buoqc zaangc oc, liuz hoqc, liuz zuotc oc, liuz ih hnoi oc, Semaine jiu-baang nor, Semana fai Smyrna jiu-baang nor, bun mbuo benx norm jiu-baang dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zuotc. Norm jiu-baang mbuo buatc nzunc nzunc Yesu njaaux taux jiu-baang ninh fiev fienx naaic, jiez gorn ninh gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Liuz Yesu heuc Yo^han fiev fienx. Fiev mingh oc, jiez gorn ninh gorngv taux ceng ninh mbuo, ceng ninh mbuo zoux zuqc nyei sic. Liuz ninh mbuo hemx oc, liuz ninh gorngv hemx ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Liuz Yesu zorc ninh mbuo zoux, hnangv naaiv zoux duqv horpc. Liuz wuov nzunc hnoi naaic ninh gorngv, se gorngv meih zoux duqv horpc nor, meih duqv nyei zingh nyeic se haaix nyungc? Mv baac norm jiu-baang mbuo buatc oc, ninh mbuo maaih i norm jiu-baang, yiem deix siec norm jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaiv yietc norm jiu-baang dongh ninh mbuo mv zuqc hemx. Yesu mv hemx taux nyungc ninh mbuo norm jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo benx siouc kouv nyei jiu-baang, buangh kouv naanc nyei jiu-baang. Mv norm jiu-baang naaiv benx zuqc diev kouv oc, zuqc diev kouv, zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic jiu-baang nyei. Mv daan hnangv, mv baac ninh mbuo buangh zuqc nyei jauv oc, ging-borqc ninh mbuo, hoic gorn ninh mbuo, ninh mbuo benx jiemc nyei jiu-baang. Camv nyei naaiv jiu-baang mienh zoux bou nyei mienh, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic zoux bou nyei mienh oc. Weic zuqc ninh mbuo buangh kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc ging-borqc, zuqc jiemc kouv ga'naanh, dangx douh dangx donx nyei jiu-baang oc. Liuz ninh mbuo ziouc sienx wuonv. Ninh mbuo sienx ei jienv Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv tui bouc. Mv daan oc, mbuo buatc taux se gorngv ninh mbuo oix zuotc ganh norm jiu-baang hnangv E^fe^so nor, E^fe^so jiu-baang ninh mbuo ndortv ninh mbuo nyei hnamv oc, ndortv ninh mbuo da'yietv nyei hnamv bun Tin-Hungh. Mv baac mv norm jiu-baang ninh mbuo zungv haih hnangv nor nyei, weic zuqc ninh mbuo buangh kouv naanc, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh ging-borqc ninh mbuo, zuqc ziex nyungc naanc zingh yiem ninh mbuo maengc oc. Zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, ninh mbuo haih tuix bouc, haih namx hnyouv nyei, daaux nzuonx ninh mbuo corc jaa sienx wuonv. Naaiv mbuo se daaih gorngv mbuo zuqc zuotc nyungc jiu-baang. Mbuo buatc taux, mbuo buatc ih jaax yaac fih hnangv nyei oc, mbuo buatc maaih ziex setv jiu-baang. Yiem mbuo buatc mv baac dongh zuqc hoic nyei jiu-baang oc, zuqc kouv naanc nyei jiu-baang, se gorngv mbuo mangc lungh ndiev oc. Haaix norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev naaic buatc ninh mbuo jiu-baang wangc siangx nyei, buatc mienh sienx wuonv Tin-Hungh, sienx ei Ging-Sou, haaix nyungc deic-bung, haaix norm deic-bung, haaix nyungc jiu-baang oc. Nyungc mbuo mangc taux naaic dongh siouc kouv nyei deic-bung. Hnangv mbuo buatc oc, haaix norm deic-bung dongh ninh mbuo hoic sienx Tin-Hungh mienh, hungh jaa yaac hoic, mienh yaac hoic, mienv yaac hoic oc. Ninh mbuo ganh nyei fingx nyei mienh hoic. Mbuo haiz taux maaih mienh oc, mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh daaih, yiem ninh mbuo nyei laangz, yiem ganh norm deic-bung, ninh mbuo ganh nyei mienh aengx hoic ninh mbuo ganh. Gox hungh jaa hoic ninh mbuo, hungh jaa hoic ninh mbuo, mienv hoic ninh mbuo, mv baac buatc ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh. Mv nyungc jiu-baang ninh mbuo buatc hnangv nor, yiem deic-bung zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienv ging-borqc, buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, buatc ninh mbuo sienx fim wuonv. Mv nyungc dorngx naaiv mbuo zuotc oc. Mbuo mangc taux Zong-Guoqv deic-bung oc, mbuo buatc taux lungh muonz zanc mbuo yiem wuov Mbaengx-Kuotv hoqc Tin-Hungh waac, mbuo buatc oc, mangc fangx mbuo mouz dauh mienh buatc, mbuo buatc maaih dauh sieqv dorn dorc oc, mbuo buatc taux ninh zuqc wuonx ziex hnyangx weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh yaac mv tuix bouc, cuotv daaih corc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, naaiv hnangv nor hnangv Yaagorpc Sou ninh gorngv nor, Yaagorpc Sou 1 zaang 2 taux 4 ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aah, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor buangh zuqc nyei jauv naaic hnangv nor benx njien-youh sic oc, weic zuqc buangh zuqc kouv naanc sinx mbuo nyei sienx fim, sienx mbuo nyei sienx fim bun mbuo haih sienx wuonv oc. Ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo hiuv duqv buangh naaiv deix sic se seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim, weic bun meih mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mangc gaax mbuo maaih noic nyei fai sinx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv haaix nyungc longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hungh hec gorngv ceng Tin-Hungh oc, hungh hec gorngv mbuo a'hneiv Tin-Hungh. Mv baac mbuo oix mangc gaax mienh nyei sienx fim hnangv nor naaic, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc. Buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic sinx ninh mbuo nyei sienx fim oc, bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, buatc taux Tin-Hungh en, buatc taux Tin-Hungh qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv norm jiu-baang naaiv benx dongh mbuo oix zuqc zuotc nyei jiu-baang. Mbuo yaac oix zuqc mv daaih gorngv oix zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc, mbenc jienv mbuo nyei hnyouv zuangv norm jiu-baang oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, yiem norm jiu-baang naaiv mbuo buatc taux mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc mienh ging-borqc hoic ninh mbuo, mv baac sinx ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo ziouc sienx wuonv, sienx dingc Tin-Hungh nyei waac. Yiem mbuo buatc oc, hnangv yie gorngv nor, naaiv naaic gengh longx gorngv bun taux ninh mbuo. Maaih camv nyei mbuo daux gaux mbuo gorngv tov Tin-Hungh mv dungx bun hungh jaa ging-borqc norm deic-bung nyei mienh. Zien-zien nor mbuo nyei daux gaux bun ninh mbuo naaic, tengx ninh mbuo naaic, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, weic bun ninh mbuo haih sinx ninh mbuo sienx fim. M'daaih hnangv ih jaax hnoi mbuo buangh zuqc nor, mbuo buatc mienh buangh zuqc kouv naanc yiem ninh mbuo maengc, mbuo gorngv, O, tov Tin-Hungh mv dungx bun ninh mbuo buangh zuqc deix, tengx bun ninh mbuo heng deix oc. Mv baac deix baav Tin-Hungh longc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic sinx ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo sienx fim naaic hnangv haaix nor. Mbuo buatc buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gengh sienx fai mv sienx naaic, mbuo mangc duqv hiuv aqv. Sienx nor, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo corc jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv Mv sienx nyei mienh buangh zuqc mv dien kouv naanc hnangv, leih go Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv nyungc gorngv nyungc weic Tin-Hungh naaiv zoux Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo, ninh mbuo cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux hnangv ninh gorngv taux mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv hnangv nie nor. Nie oc, mv longx nyei nie naaic maaih deix baamh gen nyei jauv oc, maaih deix baamh gen nyei miev daaih hoic zuqc mbuo hnangv. Zien biouv zien nyei nyim oc, ziouc mv haih cuotv hlo daaih. Liuz mbuo mangc taux buo nyungc ih hnoi oc, ninh mbuo mv zuqc Yesu hemx ninh mbuo, ninh mbuo duqv Yesu ceng ninh mbuo. Naaiv naaic mbuo oix hoqc taux oix benx norm jiu-baang hnangv nor, Yesu ceng. Mouz laanh mienh oc, maaih norm ziangh hoc dongh mbuo buangh Tin-Hungh oc, Yesu gorngv longx nyei bou bieqc daaih fai oc, fai ninh gorngv leih nqoi yie mv hiuv duqv. I diuc jauv Yesu gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor oc. Mv norm jiu-baang oc, Semi^naa jiu-baang naaiv ninh hnangv nor, Yesu hnangv nor gorngv oc, jiez gorn ndaangc ninh ceng naaic, ceng wuov dauh naaic haaix nyungc? Ceng wuov dauh naaic haaix dauh oc? Yesu ninh gorngv yie, ninh zoux gorn yaac zoux setv mueiz daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh. Dongh wuov dauh ceng oc. Jiez gorn yaac setv mueiz, Laauc Yaangh Sou 2 zaang 8 yiemc naaic, ninh se zoux jiez gorn yaac setv mueiz daic mingh aengx nangh daaih. Yesu naaic yietc liuz yiem wuov dauh. Yesu naaic yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh oc, ndaangc ninh zeix mbuo, ninh daaih yiem yiem mbuo mienh nyei waac gorngv dongh cor Tin-Hungh mv gaengh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc naaic hnangv nor. Dongh cor Tin-Hungh mv gaengh zeix mbuo, ninh daaih yiem nyei, Diex, Dorn caux Singx Lingh daaih yiem nyei. Ninh yiem ndaangc zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, ninh mv baac weic zuqc ninh zeix mbuo baamh mienh daaih, baamh mienh leih go Tin-Hungh zoux zuiz dorngc ninh. Liuz Tin-Hungh Zaangc Diex laengz jienv oix bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Yesu Giduc gengh benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh nangh daaih. Hnangv 1 Bide Sou 3 zaang 18 yiemc ninh gorngv oc, Giduc weic zuiz daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Yietc laanh maiv maaih zuiz nyei mienh div zuangx mienh daic weic dorh mbuo taux Tin-Hungh. Giduc nyei sin zuqc daic, mv baac Singx Lingh bun ninh aengx nangh daaih. 1 Bide Sou 3 zaang 18 yiemc. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh jienv. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei. Ninh gorngv taux jiez gorn aqv, Yesu naaic dongh wuov dauh oc, ninh dongh jiez gorn yaac setv mueiz, dongh daic liuz aengx nangh daaih wuov dauh. Lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh oc, nyungc-nyungc zienh daic daaih daic mi'aqv oc. Mv baac mbuo zaangc naaic nangh nyei Tin-Hungh. Doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, zoux mbuo nyei mbu'ndongx mienh oc. Mbuo doqc taux Ti^mo^tai Sou ninh hnangv nor gorngv. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux ninh gorngv, Yesu ninh gorngv, gorngv wuov dauh mienh ninh hnangv nor gorngv, ninh ceng taux ninh mbuo, ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo nyei kouv naanc yaac hiuv duqv meih mbuo jomc haic. Ceng taux ninh mbuo, ceng taux ninh mbuo gorngv, Yie hiuv duqv, yie hiuv duqv mbuo nyei kouv naanc yaac hiuv duqv mbuo jomc. Laauc Yaangh Sou 2 zaang 9 yiemc, Yesu hiuv duqv Saa^me^naa jiu-baang, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc taux ninh liepc nyei jiu-baang. Ninh hiuv duqv mbuo nyei kouv naanc fih hnangv nyei. Mv daan gorngv ninh hiuv duqv Saa^me^naa jiu-baang nyei kouv naanc. Zoux haaix nyungc kouv naanc oc? Weic zuqc mienh hoic ninh mbuo oc. Naaiv naaic hnangv nor, Yesu hiuv duqv ninh mbuo kouv naanc, Yesu hiuv duqv ninh mbuo siouc kouv naanc, zuqc mienh, zuqc mienv hoic ninh mbuo oc. Naaiv mv daan hnangv, zuqc hungh jaa hoic ninh mbuo. Yesu ceng ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo diev kouv weic Yesu. Yie hiuv duqv mbuo kouv naanc oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc weic buo nyungc. Buo nyungc jauv ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc mv norm jiu-baang nor. Da'yietv nyungc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic, ninh mbuo maiv zaangc ninh mbuo nyei hungh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic oc, Lomaa saengv nyei janx naaic ninh mbuo zaangc ninh mbuo nyei hungh hnangv ninh mbuo zaangc benx zienh. Hnangv yiem I^yipv Deic-Bung zaangc ninh mbuo zienh, ih zanc hnangv yiem North Korea oc, ninh mbuo zaangc ninh mbuo nyei hungh benx zienh. Yiem wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo zuqc kouv naanc oc, zuqc mienh hoic, zuqc hungh jaa hoic, zuqc mienv hoic, weic zuqc ninh mbuo mv zaangc ninh mbuo nyei hungh hnangv benx zienh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo zaangc ninh mbuo hungh hnangv zienh nor. Da'nyeic nyungc oc, ninh mbuo buangh kouv naanc weic zuqc ninh mbuo mv zaangc zienh. Yiem wuov laangz oc nyei mienh ninh mbuo zaangc zienh. Ninh mbuo longc buoz waac daaih nyei, longc buoz diu, longc buoz doz daaih nyei zienh. Ninh mbuo mv caux yiem wuov laangz, ninh mbuo mv caux jienv ninh mbuo laangz mienh zaangc zienh, ninh mbuo laangz mienh hoic ninh mbuo. Naaic da'nyeic nyungc, da'faam nyungc, weic zuqc Yiutai Mienh dongh ei zienh nyei fai ei mienv nyei mienh gorngv ninh mbuo, ninh gorngv, Mbuo naaic mienh hnangv ih jaax hnoi nor, meih mbuo naaic mienh niaa, zoux haaix nyungc mv zaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, zoux haaix nyungc mingh zaangc Tin-Hungh? Liuz Iu-Mienh ganh hoic mbuo oc. Yiutai Mienh hnangv nor nyei. Yie mbuo Yiutai Mienh, yie mbuo nyei douh zong naaic hnangv nor, yie mbuo zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor zaangc niaa, zoux haaix nyungc ih zanc mbuo sienx Yesu? Wuov nzunc hnoi nor, weic zuqc ninh mbuo zaangc oc, ninh mbuo ei jienv zienh, ei jienv mienv oc. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo zoux hoic ninh mbuo ganh fingx mienh. Da'hnangv ninh mbuo hoic ninh mbuo ganh nyei mienh. Hnangv ih zanc nor mbuo buatc maaih Iu-Mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh, zaangc paan nangh wuov dauh Tin-Hungh, zaangc dongh yietc liuz maiv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh, zaangc dongh hnamv ninh mbuo, siev maengc weic ninh mbuo, zaangc dongh haih dorh ninh mbuo mingh tin-dorngh wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac maaih Iu-Mienh oc, aengx daaux nzuonx corc aengx nzorng ninh mbuo, nzorng ninh mbuo ganh nyei fingx, dongh ninh mbuo zaangc mienv nyei mienh wuov deix. Mv gunv weic haaix nyungc baac oc, Daaux nqaang zoux daaih. Naaic mv siang bun mbuo nyei. Se gorngv mbuo sienx mienv nyei mienh, mbuo nzuonx daaih sienx zien wuov dauh Tin-Hungh, maaih zaangc zienh mienh nzorng mbuo naaic mv siang oc bun mbuo. Weic zuqc zinh ndaangc nyei jiu-baang m'daaih maaih mienh hnangv nor nyei, jien-iu nyei janx yaac daaih hnangv nor nyei. Mv daan hnangv oc, hnangv zaangc mienv mienh, hnangv yie gorngv nor, hnangv zaangc mienv mienh zoux hoic mbuo. Mv gunv benx yietc fingx mienh, maaih deix corc muoz-doic oc, cien-ceqv nziaamv-fei juangc dauh zienh zaangc zinh ndaangc oc. Mv baac ninh mbuo corc daaux nqaang nzuonx daaih ging borqc hoic mbuo. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo nyei kouv naanc. Weic naaiv oc, weic zuqc mbuo mv zaangc mbuo nyei hungh, weic zuqc mbuo mv zaangc dongh yiem mbuo laangz mienh longc buoz diu doz waac nyei ga'naaiv, weic zuqc mbuo mv zaangc oc. Mv daan hnangv, mbuo fingx mienh zaangc nyei loz-hnoi nyei, mbuo mv ei jienv mbuo nyei fingx. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo Ging-Sou mengh gorngv, gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic oix zuqc buangh zuqc kouv naanc camv nyei. Zeiz oc, maaih deix mienh gorngv camv nyei doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv sienx Tin-Hungh daaih duqv maaih baengh orn mi'aqv loh. Sienx Tin-Hungh maah, sienx Tin-Hungh daaih duqv njien-youh baengh orn. Zeiz nyei oc, zeiz nyei nyungc. Sienx Tin-Hungh daaih meih nyei lingh wuonh duqv baengh orn. Sienx Tin-Hungh daaih meih duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn, weic zuqc sienx Tin-Hungh daaih meih mv zuqc ndortv deic nyuoqc, meih duqv mingh tin-dorngh. Naaic longx haic aqv. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih weic meih sienx Tin-Hungh, yiem naaiv baamh gen oc, Yesu zungv zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh zuqc buangh zuqc kouv naanc. Meih mbuo zoux ninh naamh nyouz, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mengh nyei oc. Gong-Zoh Sou 14 zaang 22 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Mbuo oix zuqc diev camv nyungc kouv naanc cingx daaih haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv ninh gorngv taux oc, mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou ninh gorngv mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc ziex nyungc cingx bun mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Oix zuqc sinx, oix zuqc seix ziex nyungc, zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 12 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, haaix dauh oix sienx Yesu, haaix dauh oix sienx Yesu nyei mienh, gan longx, sienx liuz Yesu, gan longx Yesu nyei mienh, sienx liuz Yesu, gan longx Yesu mienh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Ninh gorngv jienv ndongc naaiv mengh oc. Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv mengh. Ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Yesu, gan longx Yesu nyei mienh zuqc mienh zoux doqc. Mv baac sienx Yesu mbuo longc nzuih gorngv hnangv, hnyouv mv sienx oc, liuz mbuo mv gan longx oc, m'daaih caux mienh fih hnangv nyei, mienh hnangv naaiv gorngv doqc. Mv baac dongh gan longx Tin-Hungh deix naaic, mienh ndongc haaix gorngv doqc nyei. Naaiv ninh gorngv jienv mbuo, mbuo zoux doqc weic zuqc mbuo mv zaangc ninh mbuo zienh. Zoux doqc weic zuqc mv daan gorngv mv zaangc ninh mbuo zienh hnangv, mv zaangc ninh, mv caux ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux oc, Yesu ninh hiuv duqv Saa^me^naa jiu-baang oc. Ninh gorngv mv daan gorngv ninh hiuv duqv ninh mbuo kouv naanc hnangv, da'nyeic nyungc ninh ceng taux ninh mbuo, Yie hiuv duqv mbuo jomc haic. Yie hiuv duqv mbuo za'gengh jomc haic. Jomc naaic hnangv nor benx ceng oc. Yesu ceng taux, Yesu ceng taux ninh mbuo gorngv, Yie hiuv duqv mbuo jomc haic. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc, weic zuqc mienh hoic, weic zuqc mienv hoic, weic zuqc buangh zuqc kouv naanc ziex nyungc, ninh mbuo za'gengh jomc ndortv ninh mbuo maaih nyei nyungc-nyungc. Camv nyei mbuo buatc oc, mv daan gorngv benx bou nyei mienh sienx Tin-Hungh daaih, jomc nyei mienh sienx Tin-Hungh daaih, aengx zuqc mienh hoic ninh mbuo, ninh mbuo aengx gauh fai jomc aqv. Mv gunv ninh mbuo ndongc naaiv jomc mv baac ninh mbuo, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mv baac meih mbuo za'gengh butv zoih. Mbuo za'gengh butv zoih oc. Ninh mbuo jomc zinh nyaanh nyei jauv mv baac ninh mbuo gengh butv zoih. Ging-Sou, mv baac daaux nzuonx oc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo jomc nyei jauv oc, jomc baamh gen nyei jauv bun cing gorngv ninh mbuo za'naaic benx butv zoih yiem Tin-Hungh nyei jauv. Buangh nyei kouv naanc sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo nyei sienx fim haih wuonv. Ninh mbuo buangh nyei kouv naanc jomc zinh zoih, jomc nyei jauv oc, ziex nyungc nyei. Mv baac Yesu gorngv oc, meih mbuo za'gengh butv zoih. Za'gengh butv zoih oc. Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc, ninh mbuo butv sienx fim nyei zoih oc. Butv sienx fim nyei zoih, ninh mbuo maaih nyei za'gengh jaaix dongh baamh mienh mv haih zorqv, baamh mienh mv haih caangv, ninh mbuo duqv njoux en, ninh mbuo duqv cing-nzengc nyei maengc, ninh mbuo duqv zipv en, ninh mbuo duqv baengh orn, ninh mbuo duqv orn-lorqc, ninh mbuo duqv Yesu ceng. Maaih haaix nyungc ndongc naaiv jaaix jiex? Duqv Tin-Hungh ceng naaic, baamh mienh oc, mbuo zoux ziex nyungc oc, camv nyei mbuo oix butv zoih weic zuqc oix mienh ceng. Camv nyei mbuo oix maaih ga'naaiv gauh camv, gauh yaauc, gauh longx mienh oix bun mienh ceng. Mv baac oc, mv deix naaiv ninh mbuo jomc baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac butv dongh Tin-Hungh gorngv taux ninh mbuo za'gengh butv zoih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Duqv Tin-Hungh ceng oc, za'gengh benx jienv jiex nyei jaaix jiex dongh duqv orn nyei jauv, duqv ceng jauv. Hnangv Yesu gorngv nor, jomc, mbuo jangx duqv Yesu gorngv haac, mv dauh, ninh gorngv mv dauh mienh naaiv butv zoih mienh oc. Yesu gorngv taux mv dauh mienh butv zoih mienh yiem Lugaa Sou 12 zaang ninh gorngv, Yie gengh butv zoih gorx ga'naaiv maiv dorngx an aqv. Yie zuqc gomv norm domh laamz daaih dorh nyei ga'naaiv an bei. Yesu gorngv, Meih naaic ga'naaiv hngongx oc. Ga'naaiv hngongx, meih njang hnoi meih daic loh, meih maaih mv deix naaic zoux duqv haaix nyungc? Yie hnangv Yesu gorngv taux nor, jomc nyei butv zoih mienh yiem Lugaa Sou nor, ninh butv zoih baamh gen nyei ga'naaiv mv baac jomc yiem Tin-Hungh nyei. Yesu heuc ninh zoux hngongx nyei mienh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh njang hnoi daic aqv, mv baac ninh jomc mv maaih nyungc yiem Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc mv daan hnangv, maaih norm jiu-baang yiem naaiv Laauc Yaangh Sou, siec norm jiu-baang naaiv, maaih norm jiu-baang heuc Lao^ndi^sie jiu-baang oc. Mv norm jiu-baang naaiv mbuo benx nyei jiu-baang mienh oc, ninh mbuo baamh gen ga'naaiv ninh mbuo maaih camv gorx benx nyei baamh gen, mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo naaiv jomc gorx, la'gaengv nyei yiem, mbuo zungv hiuv duqv mbuo jomc. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, hnangv butv baamh gen nyei zoih nyei mienh oc, mbuo buatc nyei hnangv, maaih i dauh mienh oc, Yesu gorngv taux maaih dauh mienh butv-zoih mienh zuqv ciouv zuqv dunc oc, nyanc orv hopv diuv zienc njien-youh yiem. Maaih dauh mienh jomc mienh, sienx Yesu mienh, ziangh sin butv laaix maaih ziex nyungc, juv mienh mangc mv jiex ninh, juv yaac mangc mv jiex ninh daaih mbienc ninh. Mv baac liuz i dauh mienh yietc jauv daic oc, yietc jauv daic liuz, ninh mbuo biopv jienv ninh mbuo sin oc. Mv baac maaih dauh nyei lingh wuonh fin-mienh dorh mingh tin-dorngh, maaih dauh mienh lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc. Zuqv ciouv zuqv dunc butv zoih mienh ndortv deic nyuoqc liuz, yiem wuov deic nyuoqc kouv. Ninh gorngv, O, bun yie nzuonx mingh mbuox nyei hmuangv doic maah! Mbuox ninh mbuo nor, bun ninh mbuo mv zuqc yiem naaiv ndortv deic nyuoqc kouv. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh oc, maaih mienh zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo, zorqv ninh mbuo mv sienx kuv fienx. Mv gunv maaih mienh daic liuz aengx nzuonx mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv sienx. Mbuo buatc oc, naaiv naaic yiem Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc. Meih mbuo buatc oc, baamh gen nyei zoih oc, baamh gen nyei butv zoih nyei jauv naaic, tengx duqv oc taux daic ziangh hoc naaic. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei, wuov nzunc hnoi naaic mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo oix Yesu buatc mbuo butv zien nyei butv zoih, sienx fim nyei zoih, butv zoih yiem Tin-Hungh m'zing, fai butv baamh gen nyei zoih. Sorng mbuo mangc taux nor, hungh hec gau mbuo ginv oc, mbuo buatc taux Meiv Guoqv deic-bung, lungh ndiev deic-bung oc, butv zoih jiex nyei mienh, maaih baengc haih daic nyei baengc, nyaanh maaih nzengc lungh ndiev oc, ndie-sai henv jiex nyei ndie-sai lorz nzengc aqv, yaac mv haih zorc. Daic ndortv deic nyuoqc naaic hnangv nor maaih jaax-zin, ninh maaih nyei guangc bun haaix dauh longx? Mbuo buatc mienh jiemc nyei mienh, mv baac mv maaih nyungc oc. Yiem naaiv nzaaux hnamv henv nyanc, mv baac se gorngv ninh qiex dangx duqv caux Tin-Hungh yiem njien-youh orn-lorqc nyei huingx, naaic mv gauh jaaix jiex mbuo. Mbuo lingh wuonh naaic mv daic oc. Mv baac mbuo daic liuz naaic mbuo nyei sin zuqc daic nyei oc. Mv baac mbuo lingh wuonh naaic yiem yietc liuz tin-dorngh fai yietc liuz yiem deic nyuoqc. Naaic i norm dorngx, mv baac mbuo ziangh seix naaiv seix zaangc nor, mbuo maaih sin nyei ziangh hoc mbuo haih ginv. Weic naaiv mbuo ginv mangc gaax. Ging-Sou ninh gorngv yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei, mbuo za'gengh benx butv zoih nyei mienh. Yietc hnoi maaih hnoi gaux nyanc oc, mbuo maaih sin wangc siangx nyei. Yie hiuv duqv camv nyei mienh oc, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc mv baac buatc sin wangc siangx, yietc hnoi maaih yietc hnoi douh duqv jiex, buatc ninh mbuo a'hneiv buangv hnyouv buangv eix. Maaih mienh maaih camv gorx, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv nyanc nyei ziangh hoc, zungv siev duqv nyanc ziangh hoc, liemh zeih maaih baengc daaih maaih haaix nyungc buatc mv maaih jaax-zinh bun taux ninh mbuo, weic zuqc nyungc-nyungc ninh mbuo oix naaic benx sin wangc siangx hnangv. Da'nyeic nyungc mbuo buatc taux Yesu oc, Yesu za'gengh mv maaih haaix nyungc, Yesu mv maaih haaix nyungc hemx ninh mbuo. Mv baac Yesu maaih orn maaih zorc deix ninh mbuo. Naaiv da'nyeic nyungc Yesu zorc ninh mbuo fai orn ninh mbuo oc. Yesu orn fai zorc Saa^me^naa jiu-baang. Saa^me^naa jiu-baang oc, ninh mbuo mv zuqc hemx. Yesu ceng liuz ninh mbuo, Yesu mv hemx yietc nyungc ninh mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo zuqc siouc kouv, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Fi^la^del^fie jiu-baang yaac mv maaih haaix nyungc zuqc hemx oc. Mv deix siec norm jiu-baang hnangv nor, weic zuqc buangh kouv naanc sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Liuz Yesu ceng liuz ninh mbuo, Yesu mv zuqc hemx ninh mbuo oc. Naaiv longx gorngv mv fungc aqv. Da'hnangv nor mbuo zeiz lorqc, mbuo buatc Yesu ceng liuz yietc gau ninh hemx oc, mv baac norm jiu-baang mv zuqc hemx. Naaiv naaiv mbuo zoux haaix nyungc oix zuotc nyei jiu-baang mv zuqc hemx naaic. Naaiv mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo maaih fu'jueiv mv fih hnangv oc, maaih siec dauh fu'jueiv oc. Maaih i dauh mv zuqc hemx nor, mangc gaax deix i dauh oc, mbuo ceng ninh mbuo oc. Wuov deix biaa dauh oix zuqc hemx oc. Naaiv jiu-baang naaiv hnangv nor nyei. Wuov deix biaa norm jiu-baang maaih nyungc baav ninh mbuo zoux longx nyei lorqc, ceng ninh mbuo nyei, mv baac maaih ziex nyungc mbuo zuqc hemx ninh mbuo, ninh zoux dorngc nyei, oix zuqc njaaux ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc nyei sic. Mv baac maaih i norm jiu-baang mv zuqc hemx, mv norm jiu-baang mv zuqc hemx. Yesu ceng liuz ninh mbuo, Yesu heuc ninh mbuo, mv lauh oc, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo buatc taux mv lauh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc. Mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Ninh orn, ninh nunz ninh mbuo. Ninh gorngv mbuo buatc ih jaax hnoi oc, mbuo buatc zuqc kouv naanc nyei jiu-baang naaic, mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev oc, ninh mbuo mv gamh nziex haaix nyungc. Hnangv yie gorngv taux mbuox mbuo nor, yiem mbuo jiu-baang naaiv maaih deix mienh oc, mbuo nyanc hnaangx mbuo daux gaux nyei oc. Ih zanc yiem ndau dorngx mbuo zungv maaih deix zungv mv oix daux gaux, yiem ndau huox daux gaux dauh mienh buatc mbuo, mbuo mv oix daux gaux. Mbuo nyei hungh jaa zungv hoic mbuo. Mv baac yiem dieh norm deic-bung naaic, dongh ninh mbuo hungh jaa hoic nyei naaic. Yie mingh taux norm deic-bung daaih liuz, yie hnamv jienv gorngv ninh mbuo hungh jaa hoic sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo mingh taux mbuo daux gaux naaic, yiem hnyouv gorngv Tin-Hungh hiuv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv gorngv cuotv Tin-Hungh zungv hiuv nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh yiem wuov ninh mbuo mv gamh nziex hungh jaa. Ninh mbuo zuqc wuonx loh ziex nzunc cuotv daaih, yiem wuov loh ninh mbuo zunh kuv fienx, cuotv loh daaih ninh mbuo mingh zunh kuv fienx, yiem wuov jaai-horngc ninh mbuo nyanc hnaangx ninh mbuo zueiz jienv daux gaux, gorngv mbuo yie mv gamh nziex. Janx hnangv nor haih hoic ninh mbuo haaix nyungc, mborqv ninh mbuo, zeix ninh mbuo, hoic ninh mbuo maengc, ninh mbuo mv gamh nziex. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc ninh mbuo nyei daamv oc, zuqc seix zuqc sinx nyei jiu-baang naaic, buatc ninh mbuo daamv hlo yiem Tin-Hungh, ninh mbuo sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh. Yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo gorngv deix Tin-Hungh nyei jauv zungv nzauh jienv mbuo ndortv go, mbuo maiv doic gorngv. Gorngv deix Tin-Hungh nyei jauv nzauh jienv mienh mv oix, mienh mun hnyouv, mbuo zungv maiv doic gorngv. Gorngv deix Tin-Hungh nyei jauv mingh taux mienh biauv nzauh jienv mienh mv koi gaengh, mbuo zungv maiv doic gorngv. Mbuo zuqc nzauh gorngv deix ga'naaiv oc. Mbuo buatc taux zuqc sinx nyei jiu-baang ninh mbuo mv nzauh taux naaic, ninh mbuo yaac mv gamh nziex taux haaix nyungc oc. Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, maiv dungx gamh nziex, meih maiv lauh oix zuqc siouc kouv naanc. Mienv nyei hungh oix zorqv deix meih mbuo nyei mienh oc. Ninh gorngv wuonx jienv loh, meih mbuo siouc kouv 10 hnoi oc. Mv daan hnangv, mv baac mbuo oix zuqc, mv daan hnangv, mbuo zuqc sienx wuonv taux daauh, sienx taux wuonv taux daic. Mv daan gorngv sienx wuonv taux daauh hnangv, sienx wuonv taux daic. Sienx wuonv taux daic mienh mbuo ninh laengz jienv bun ziangh maengc nyei zingh nyeic ninh mbuo. Mbuo buatc Laauc Yaangh Sou 2 zaang 10 yiemc, ninh saauv jienv mbuo maah, Yesu mv donv taux ninh mbuo, ninh gorngv, mbuo mv lauh zuqc kouv naanc aqv. Mbuo ih zanc buangh zuqc kouv naanc, mv lauh mbuo aengx buangh zuqc aengx gauh kouv. Weic zuqc haaix nyungc? Mienv nyei hungh oix zorqv maaih deix oc, zorqv deix mbuo wuonx jienv loh seix mbuo. Zeiz lorh, naaiv mv zeiz mienv nyei hungh, Saadaan zorqv mbuo, mv baac se gorngv mbuo zoux waaic nyei, hungh jaa naaic ninh mbuo horpc zuqc zoux longx nyei sic, mv baac ninh mbuo zoux waaic sic, ninh mbuo daaih ei jienv mienv zoux waaic nyei, zuotc waaic sic. Weic zuqc Tin-Hungh naaic longx nyei sic oc. Corc mbuo zoux longx sic zuotc Tin-Hungh, zoux waaic sic daaih zuotc mienv oc. Mienv nyei hungh daaih yiem gorn daaih zoux waaic. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux mienv nyei hungh oix zorqv meih mbuo daaih wuonx jienv loh seix mbuo. Ih zanc se gorngv mbuo mangc mbuo nyei deic-bung oc, waaic jienv mingh, dieh hnoi corc mbuo nyei hungh jaa zorqv mbuo wuonx loh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv naaic mv zeiz sinx mbuo sienx fim fai? Mbuo sienx gorngv mv zeiz gorngv mbuo gapv zunv naaiv mbuo gengh hneiv gorngv fai oc? Mbuo duqv gapv zunv naaiv mbuo haiz hneiv oc. Ih zanc naaiv mbuo mv zuqc wuonx loh weic Tin-Hungh oc. Mbuo mv zuqc sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo oix daaih deix mv daaih deix duqv, mbuo kungx mbuo daaih, mv kungx mbuo mv daaih. Maaih ganh nyungc jienv deix nor mbuo zungv mingh lorz Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv mbuo weic Tin-Hungh nyei mbuox oix zuqc wuonx loh nor, Tin-Hungh nyei, ninh hnangv nor sinx liuz mbuo nyei sienx fim nor, mbuo duqv gapv zunv naaic gengh hneiv gorngv fuqv, mbuo aengx duqv hnoi daaih buoqc zaangc, mbuo aengx duqv hnoi daaih aengx ziangh weic Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic seix liuz mbuo, weic zuqc seix sinx liuz sienx fim oc, mbuo nyei sienx fim yaac zuqc sinx nyei lorqc. Yie gorngv taux mbuo nyei deic-bung naaiv mbuo zoqc nyei mbuo zuqc sinx oc, buangh zuqc kouv naanc. Yiem mbuo hmuangv doic sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo ndortv gong fai ni sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sinx naaic gengh zoqc nyei sinx oc. Mv zeiz hnangv dieh norm deic-bung, zuqc daic, zuqc guangc maengc, zuqc guangc nyungc-nyungc nyei sinx oc. Mbuo nyei deic-bung nyei sinx naaic zoqc nyei, mv baac weic zuqc mbuo duqv sinx zoqc, mbuo nyei sienx fim yaac hei. Duqv sinx camv, sienx fim yaac wuonv. Mbuo mangc daaih hnangv nor. Yiem naaiv se gorngv mbuo nyei cie daic, haaix dauh yangh jauv daaih naaiv buoqc zaangc? Yie naaic gaax mbuo, maaih yangh jauv go jiex mienh daaih naaiv nor, deix baav ndaamv-aanx maaih nyei oc. Mv baac maaih deix naaiv fatv gorx yangh 20 buon taux mi'aqv. Maaih deix yietc norm ziangh hoc taux mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei cie waaic oc, haaix dauh yangh jauv daaih naaiv buoqc zaangc? Yie oix mangc gaax sinx gaax mbuo fai fiuv sic sinx. O, yie zuqc jiez sin daaih lungh njang mingh buoqc zaangc fungc haih mingh naaic, mv mingh lorz cie daic mi'aqv. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yiem dieh norm deic-bung oc, maaih ziex cin ziex waanc mienh, lungh njang ninh mbuo yangh jauv mingh oc, mingh wuov lomc fai ni, mingh wuov buoqc zaangc dorngx fai ni oc, ninh mbuo mingh wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz mingh liuz oc, dangh buoqc zaangc baac liuz yangh jauv nzuonx taux biauv zungv hmuangx mi'aqv. Maaih mienh hnangv nor. Maaih mienh mv maaih dorngx zueiz jienv laangh nyei dorngx, maaih mienh mv maaih dorngx zueiz jienv njien-youh dorngx, maaih mienh mv maaih dorngx, mv maaih mienh hnangv zueiz jienv mv zuqc mienh hoic nyei dorngx. Ninh mbuo zuqc sinx ndongc naaiv ninh mbuo yaac zungv oix muangx nyei. Hnangv yie gorngv nor, yie mangc mv zaaic hnangv nor, yiem mbuo naaiv buoqc zaangc lauh jiex naaic yietc norm ziangh hoc, yietc norm bienx. Mbuo maaih deix mbuo buatc zuqc zueiz mv duqv, yietc norm bienx zungv haiz gorngv kouv haic. Maaih deix mbuo gorngv buatc taux mbuo mv daaih naaiv weic zuqc, o, mingh wuov lauh haic, yie maaih nyungc diuh nyungc zuqc zoux. Mv baac zoux haaix nyungc yiem norm baav deic-bung naaic ninh mbuo haih zueiz jienv 10 norm ziangh hoc zueiz jienv muangx mienh zunh kuv fienx. Mbuo nyei fingx oc, mbuo Iu-Mienh fingx ninh mbuo haih hnangv nor. Mbuo mangc fangx-nangh ninh mbuo zoux daaih oc, ninh mbuo koi wuic buo hnoi caaiv ndau mbopv nzengc. Yiem nie-mbung nyei dorngx caaiv gorngv mbopv nzengc, ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor? Ninh mbuo zuqc hiuv maaih hnyouv ndongc naaiv ngorc Tin-Hungh nyei waac, ndongc naaiv hnamv Tin-Hungh, ndongc naaiv ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo zuqc sinx zuqc seix liuz ninh mbuo nyei sienx fim. Ninh mbuo zuqc kouv naanc, zuqc mienh zorqv ninh mbuo wuonx loh. Liuz nor cuotv yiem loh zungv haih diev duqv weic Tin-Hungh nor, cuotv ga'nyiec daaih fungc haih diev mv duqv weic Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv oc, ninh gorngv meih mbuo ziouc zuqc siouc kouv. Mv daan gorngv siouc kouv ndaangc hnangv, 10 hnoi. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv 10 hnoi naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh gorngv 10 hnyangx fai buangh zuqc 10 nzunc kouv naanc oc, 10 dauh hungh. Weic zuqc wuov 10 hnyangx ninh zuqc kouv yiem naaic mingh, liuz 10 dauh hungh yiem naaic mingh wuov douc 10 dauh hungh hoic ninh mbuo. So mbuo mv hiuv duqv gengh zien gorngv haaix nyungc, mv gunv 10 hnoi fai 10 hnyangx fai 10 dauh hungh hoic ninh mbuo oc. Maaih leiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hoic. Mbuo naaiv ih zanc mbuo duqv njien-youh nyei, mv baac yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh norm-norm deic-bung, camv nyei deic-bung hoic sienx Tin-Hungh mienh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic horpc zuqc zoux longx nyei sic, zoux longx nyei mienh, zoux longx nyei baeqc fingx, mv baac weic zuqc deic-bung oc, hungh jaa jien-fouv oc, mienv oc, weic zuqc ninh ei mienv, mienv longc ninh mbuo oc hoic Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv mienv nyei hungh oix zorqv deix. Mv zeiz gorngv mienv nyei hungh maaih buoz zorqv oc. Mienv nyei hungh longc hungh jaa, longc mienh zorqv meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh wuonx louh. Mv baac Yesu orn, Yesu nungx ninh gorngv, mv baac oix zuqc sienx wuonv taux daic. Naaiv mbuox norm jiu-baang oc, sienx wuonv taux daic. Maaih deix mbuo haih hnangv nor nyei fai oc? Mbuo haih sienx wuonv taux daic nyei fai? Maaih deix mbuo sienx wuonv taux daauh zungv haih oc. Naaiv sienx wuonv taux daic. Yie jangx zuqc da'yietv jiex nzunc yie taux norm deic-bung oc, mv dauh mienh gorngv ninh zingh ginx yie mv haih la'kuqv ninh gorngv, ninh mbuo dorh ninh wuonx loh ziex nzunc. Wuonx loh ninh wuov loh zunh kuv fienx, ninh mbuo bungx ninh cuotv mingh. Ninh mv duqv yie naaiv zunh oc, bungx ninh cuotv, bungx ninh cuotv mingh hnangv, ninh cuotv jauv ninh zunh jienv mingh. Mv maaih haaix nyungc zoux, ninh mingh zunh gorngv oc, liuz maaih nzunc nor ninh mingh hoqc gorngv kuv fienx. Liuz loc jiex oc, ninh fu'jueiv mv hiuv duqv mingh nziaauc, liuz loc bieqc oc, liuz ninh fu'jueiv ndortv wuov loc. Liuz i dauh daic mingh mv baac ninh mv hiuv duqv, ninh mingh gorngv zunh kuv fienx mingh gorngv nzuonx daaih ninh mbuo biopv jienv ninh fu'jueiv zungv cuotv miev daaih yiem gu'nguaaic. Ih zanc lauh lauh mbuo mangc wuov fang naang nor buatc ninh wuov nyei. Mv dauh mienh hnangv nor. Yie taux wuov daaih ninh gorngv mbuox yie ninh auv oc mv longx, jaaiv mun daaih mv haih dongz. Liuz hnangv haaix nor, liuz yie dorh jienv deix ndie mingh, yie bun jienv ninh dorh mingh bun ninh nyei m'sieqv dorn oc. Liuz nqa'haav yie naaic gaax ninh hnangv haaix nor, ninh gorngv jaaiv gauh longx deix. Ih zanc maaih camv gorngv mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nor zoux hnyouv hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih dauh auv bueix juov oc, mbuo ndortv i dauh fu'jueiv, mbuo nyei auv mv longx jienv wuov, mbuo yaac haih mingh zoux Tin-Hungh gong, ei jienv Tin-Hungh waac nyei fai gorngv, o, ih hnoi nyei auv mv longx. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux ninh mbuo zuqc sinx gengh camv gorx. Yesu gorngv oix zuqc sienx, oix zuqc sienx wuonv taux daic. Se gorngv ninh mbuo sienx wuonv taux daauh taux daic, Yesu ninh laengz jienv gorngv, Yesu gorngv, yie oix ceix ziangh maengc nyei ningv bun mbuo. Se gorngv mbuo sienx Yesu zuqc mienh hoic, mbuo zuqc daic, mbuo oix duqv ziangh maengc nyei ningv, ziangh maengc nyei ningv oc. Mbuo nyei njoux en tin-dorngh mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Sienx wuonv mv tuix bouc, dongh buangh kouv naanc nyei ziangh hoc yaac mv tuix bouc nyei mienh oc, oix duqv yietc liuz nyei maengc, ziangh maengc nyei ningv hnangv nor. Yietc liuz nyei maengc duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh naaiv hnangv nor. Yesu gorngv mbuox yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc, ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. I dauh mbaih jienv wuov oc, haiz fih hnangv nyei, buatc fih hnangv nyei. Maaih dauh ki Yesu, maaih dauh sienx Yesu. Ih gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei oc. Haiz fih hnangv nyei, maaih mienh zipv, maaih mienh mv zipv, maaih mienh ei, maaih mienh mv ei, hnangv mbuo jiu-baang mienh nor. Nyim, longx nyei nyim Tin-Hungh nyei waac zuangx njiec daaih maaih ziex setv nyei ndau. Longx nyei ndau m'daaih cuotv oc, 100 gouv. Mv longx nyei ndau oc, mbuo buatc taux njiec zungv njiec mv taux nzungh. Njiec taux ndau hnangv, la'bieiv-baengh nyei dorngx hnangv, norqc zungv nyanc mi'aqv. Mienh nyei hungh caangv mi'aqv oc. Zungv mv maaih Tin-Hungh waac njiec taux yiem ninh mbuo maengc. Wuov zuqc hnoi nor mv daan ninh kuinx liuz nunz liuz hnangv, ninh ndouv ninh mbuo. Naaiv ninh ndouv da'faam nyungc oc. Yesu ndouv Saa^me^naa jiu-baang, janx nyei waac gorngv challenge oc. Mbuo mienh waac naaic mv maaih haaix nyungc gorngv ndouv, yie ndouv meih fai oc, gorngv naaiv challenge ndouv mbuo oc. Ninh gorngv Yesu heuc Saa^me^naa jiu-baang oc, sienx wuonv taux daic. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc sienx wuonv taux daic, ziouc duqv ziangh maengc nyei ningv oc. Ninh laengz jienv mbuo hnangv nor, sienx wuonv taux daic nor mbuo duqv ziangh maengc ningv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Sienx wuonv taux daic naaic hnangv nor. Ninh heuc Saa^me^naa jiu-baang oc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Mbuox ninh mbuo, mbuo maaih normh baeng normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang oc, mv zeiz mbuox Saa^me^naa jiu-baang, liemh mbuo nyei Crossing Point jiu-baang ih zanc ninh gorngv mbuox mbuo, zuangx jiu-baang mbuox taux mbuo, haaix dauh duqv hingh, wuov zanc ninh gorngv taux mbuox mbuo, haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc maiv zuqc siouc da'nyeic nzunc daic nyei kouv naanc. Mbuo sienx wuonv taux daauh, mbuo mv tuix bouc, mbuo sienx mv gunv mienh hoic mbuo zuqc daic fai oc, mv gunv mbuo mienh hoic mbuo zuqc daic fai, mbuo sienx wuonv taux daauh, mbuo ziouc duqv hingh, mbuo ziouc mv zuqc siouc daic da'nyeic nzunc daic, mbuo ziouc mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang 11 yiemc oc, Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux nor, mbuo mouz laanh mienh mbuo cuotv seix oc, se gorngv mbuo cuotv seix yietc nzunc hnangv nor, mbuo zuqc daic i nzunc. Yie haiz maaih dauh mienh hnangv nor zuqc dongh ninh gorngv cuotv seix yietc nzunc daic i nzunc, mv baac cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc oc. Maaih deix mienh gorngv, yie mv haih mingh zunh kuv fienx oc. Se gorngv meih zuotc duqv yie gorngv joux waac nor, meih zungv haih zunh kuv fienx aqv. Cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc. Oc, mbuo buatc taux hnangv nor, cuotv seix i nzunc hnangv nor, meih domh mienh yungz meih daaih oc, benx baamh mienh yiem naaiv seix zaangc, meih cuotv seix yietc nzunc daaih. Mv baac se gorngv meih sienx Yesu oc, meih benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Yesu ninh gorngv oc, benx da'nyeic nzunc siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, siang cuotv seix daaih. Wuov nzunc hnoi nor, meih nyei sin zuqc daic oc, yietc nzunc hnangv. Mv baac meih lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Maaih eix leiz gorngv meih mv zuqc daic da'nyeic nzunc. Yie mv zuqc ndortv deic nyuoqc, daic da'nyeic nzunc. Wuov nzunc hnoi nor meih cuotv seix i nzunc nor, meih daic yietc nzunc hnangv. Naaiv hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv oc, meih cuotv seix nduqc nzunc hnangv, meih zuqc daic i nzunc. Se gorngv meih maa yungz meih daaih oc, mv baac meih mv sienx Yesu, meih mv siang yungz jiex daaih, mv daan gorngv mv lauh meih oix zuqc daic, meih nyei sin zuqc daic, mv baac meih nyei lingh wuonh oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou funx gorngv naaiv benx da'nyeic nzunc daic. Yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv, leih Tin-Hungh yietc liuz seix, naaiv benx da'nyeic nzunc daic. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yesu ninh laengz jienv oc, se gorngv mbuo sienx Yesu taux daauh taux mueiz, mbuo sienx ninh taux mbuo daic, mbuo mv zuqc daic dorh da'nyeic wuov nzunc, weic zuqc mbuo duqv hingh jiex yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Sin zuqc daic weic sienx Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Sin zuqc daic weic sienx Tin-Hungh naaic gauh longx deix oc, lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc fai lingh wuonh leih Tin-Hungh yietc liuz seix. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Ging-Sou gorngv taux da'nyeic nzunc daic naaic, mbuo buatc taux yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 14 yiemc, 21 zaang da'8 yiemc. Da'nyeic nzunc daic naaic, douz koiv yietc liuz mv daic nyei douz. Gorngv mv norm kuotv yietc liuz mv maaih ga'ndiev oc, mbuo mangc taux mv maaih ga'ndiev, yietc liuz nduqc wuov ndo. Ninh gorngv Ging-Sou gorngv taux da'nyeic nzunc daic hnangv nor, ndortv deic nyuoqc fai gorngv yietc liuz mv daic nyei douz koiv. Mbuo buatc taux hnangv nor, daic da'nyeic nzunc hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv haaix dauh sienx Yesu zuqc daic nyei mienh, ninh duqv hingh, mv zuqc daic da'nyeic nzunc, mv zuqc ndortv deic nyuoqc weic sienx kaux Yesu. Naaiv longx gorngv nyei zingh nyeic bun taux mbuo mangc taux hnangv nor. Yesu mv daan gorngv mbuox Saa^me^naa jiu-baang hnangv, mv baac ninh gorngv mbuox zuangx jiu-baang, gorngv mbuox mbuo Cross Point jiu-baang fih hnangv nyei. Mbuox mbuo mbenc jienv mbuo hnyouv, se gorngv mbuo oix zuqc oc, mbuox taux jiu-baang nyei naaiv lungh ndiev jiu-baang, se gorngv meih mbuo zuqc mienh hoic taux mbuo zuqc daic nor, se gorngv mbuo sienx Yesu taux mbuo zuqc daic, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo sienx wuonv taux daauh, mbuo mv tuix bouc. Mv baac maaih mienh camv yaac ninh mbuo sienx Yesu weic zuqc buangh zuqc kouv naanc ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo mv sienx Yesu, ninh mbuo cuotv Yesu. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Ih zanc mbuo buatc lorqc, yiem lungh ndiev maaih sienx Yesu mienh camv nyei, ninh mbuo zuqc daic weic Yesu oc. Hnoi-hnoi, hnoi-hnoi mbuo mangc taux, zorqv mbuo mangc nor, yie mangc taux yiem dieh norm deic-bung oc, yiem Kenya, yiem Africa deic-bung, zunh doz mienh caux ninh mbuo hmuangv doic, yiem Zong-Guoqv deic-bung, yiem ziex norm deic-bung, dongh wuov Janx-Jiev deic-bung oc, ninh mbuo zuqc hoic deic-bung. Ninh mbuo hoic sienx Tin-Hungh mienh, zeix sienx Tin-Hungh mienh, ziangh laangz ziangh laangz ninh mbuo hoic. Mv baac Ging-Sou, Yesu nyei waac laengz jienv gorngv, se gorngv ninh mbuo sienx Yesu taux daauh, sienx Yesu taux daic, ninh mbuo oix duqv ziangh maengc nyei ningv, oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan hnangv, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo zingh nyeic oc, bun ninh mbuo duqv zingh nyeic hnangv nor, bun ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux, mv daan bun taux ninh mbuo hnangv, bun taux mbuo fih hnangv nyei. Mv hnangv yie gorngv naaiv nor, mbuo oix zuqc mbenc jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei deic-bung oc, haaix zanc mbuo zuqc sinx faix-fiuv nyei sic sinx, mv baac maaih domh sic sinx taux mbuo nor, mbuo haih sienx wuonv nyei fai? Mbuo mbungh jienv oc, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc sienx wuonv Yesu. Maaih sienx Yesu nyei mienh oc, yiem ganh norm deic-bung ninh mbuo hnoi-hnoi buangh kouv naanc nyei, ninh mbuo hiuv duqv yie gorngv deix waac nyei. Mv baac mbuo yiem naaiv naaic mbuo mv hiuv duqv mv deix waac, weic zuqc mbuo mv buatc taux naaiv hnangv nor, mbuo mv zuqc sinx hnangv nor. Mv baac yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo hnoi-hnoi zuqc sinx jienv, ninh mbuo hiuv duqv naaiv nyei. Ninh mbuo sienx Yesu ninh mbuo zuqc siev ninh mbuo nyei maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi oc. Yie dorh Yesu nyei waac daaih orn ninh mbuo, yaac orn meih mbuo fih hnangv nyei. Mbuox mbuo gorngv, mv gunv gorngv mbuo zuqc siouc kouv naanc, mv baac mbuo zuqc diev jienv taux daic sienx wuonv Tin-Hungh. Liuz mbuo ziouc duqv oc ziangh maengc nyei ningv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaiv Yesu ganh hnangv nor laengz jienv bun mbuo oc. Mv dungx gamh nziex, mv dungx tuix bouc, mv dungx, mbuo maaih ziangh hoc oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc hoic nyei. Mv baac mbuo duqv ziangh maengc nyei ningv naaiv gengh jaaix gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mv baac mbuo buatc oc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov oc, butv-zoih mienh zungv ciouv zunv dunc. Laa^saa^latv oc, kouv gorx ngorc yiem wuov hangh dieh ndiev nzaaux hangh hmeiv ndortv nyanc. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo camv nyei mbuo oix benx zuqv ciouv zuqv dunc nyei butv-zoih mienh. Daic nor mbuo oix mingh tin-dorngh wuov nyungc. Zeiz lorqc, butv-zoih mienh sienx Tin-Hungh yaac haih duqv mingh tin-dorngh nyei lorqc. Mv baac Ging-Sou gorngv gengh aqc gorngv bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo bangc kaux ninh mbuo maaih nyei. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo butv-zoih mienh mv dungx bangc kaux ninh mbuo maaih nyei zinh zoih, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv mv dungx gamh nziex dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Nor mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh taux daic. Sin zuqc daic gauh longx deix zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv, yietc liuz leih Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, Ging-Sou gorngv naaic, naaiv benx da'nyeic nzunc daic bun taux mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc daic yietc nzunc hnangv, mbuo nyei sin zuqc daic. Ging-Sou ninh gorngv daic naaic gengh longx gorx, sin haaix zanc daic mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh. Daic naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Weic naaiv yie oix bun mbuo mangc taux mbuo ganh maengc ih hnoi oc. Yiem Saa^me^naa jiu-baang nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, Yesu hnangv haaix nor gorngv taux mbuo nyei jiu-baang? Yesu oc, Saa^me^naa jiu-baang ceng ninh mbuo, orn ninh mbuo, kuinx ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, mv maaih hemx nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo zuqc siouc kouv, zuqc buangh kouv naanc. Yesu gorngv ninh mbuo zuqc sienx wuonv taux daic. Mv gunv mienh zeix mbuo, mienh hoic mbuo fai mbuo kouv naanc zuqc sienx wuonv taux daic. Yesu hnangv haaix nor gorngv taux mbuo jiu-baang? Mbuo sienx duqv wuonv nyei, mv gunv gorngv mbuo nyei hmuangv doic buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, mbuo yaac mv tuix bouc, mbuo yaac gan longx Tin-Hungh. Fai Yesu gorngv oc, buangh zuqc mv dienv sic hnangv, guaix Tin-Hungh aqv, leih go Tin-Hungh aqv. Yesu hnangv nor gorngv taux mbuo jiu-baang. Singx Lingh hnangv nor gorngv haaix nyungc mbuox mbuo? Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx gaax Singx Lingh hnangv nor gorngv mbuox zuangx jiu-baang. Singx Lingh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuox mbuo nyei maengc hnangv nor. Singx Lingh hnangv nor gorngv mbuox yie, hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Gorngv mbuo nyei maengc naaic caux Tin-Hungh horpc, gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor zeiz nyei, gorngv mbuox mbuo maengc naaic hnangv nor zoux horpc aqv, gan longx Tin-Hungh. Mbuo maaih m'normh nyei, mbuo baeng m'normh muangx Singx Lingh gorngv nyei waac nyei fai? Fai mbuo haiz Singx Lingh gorngv nyei waac gorngv, naaiv Tin-Hungh nyei waac gorngv taux mbuox mbuo gorngv zuqc sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Mbuo daic naaic yietc nzunc nyei naaiv baamh gen naaiv gauh longx jiex oc. Oix zuqc daic fai zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz. Hnangv nor nor mbuo diev kouv longx nyei. Mbuo hoqc haaix nyungc yiem naaiv Saa^me^naa jiu-baang naaiv? Mbuo hoqc duqv haaix nyungc yiem norm jiu-baang? Hoqc gorngv Tin-Hungh ceng ninh mbuo gorngv oc, mbuo sienx wuonv nyei, sienx taux daic. Naaiv longx jiex nyei ceng nyei fai oc? Yie hiuv duqv mbuo buangh nyei kouv naanc, yie hiuv duqv mbuo jomc, mv baac mbuo za'gengh butv zoih. Se gorngv Yesu gorngv mbuo butv zoih naaic gaux bun mbuo fai mbuo oix baamh mienh gorngv mbuo butv zoih? Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo oix baamh mienh gorngv ninh mbuo butv zoih. Mienh gorngv ninh mbuo butv zoih nor, ninh haiz nongx haic aqv, maaih mengh hoc maaih mengh dauh. Ndortv deic nyuoqc baac zorqv baamh mienh hnangv ceng nor. Fai mbuo gorngv Yesu ceng nyei gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei jiu-baang, mbuo jomc nyei jiu-baang, mv baac mbuo za'gengh butv zoih, butv sienx fim nyei zoih. Mbuo gengh hnamv Tin-Hungh, mbuo gengh gan longx Tin-Hungh, mbuo gengh sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo yaac mv zaangc zienh, mbuo yaac mv zuotc ga'hlen nyei mienh. Mv gunv mbuo ganh fingx mienh hoic mbuo, mbuo yaac mv ei jienv mienv nyei jauv zoux, mv ei jienv mienh nyei jauv zoux. Mbuo oix Tin-Hungh hnangv nor ceng mbuo fai? Yie gorngv mbuox mbuo, Yesu ninh hiuv duqv mbuo nyei kouv naanc. Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx longx fai mv sienx longx, Yesu hiuv nyei. Hnangv 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 12 yiemc gorngv, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh oix caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Mbuo hnangv naaiv, yie zuqc mienh zoux doqc nyei fai? Fai yie caux mienh zoux waaic mienh aac zuoqc gorx yie, zoux waaic mienh aac horpc gorx ninh mbuo buatc yie daaih nongx deix deix, yie nyei maengc naaic mv maaih haaix nyungc ziqv zuqc ninh mbuo. Bun cing oc, mbuo gengh maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh nyei fai oc? Zorqv maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh, wuov dauh zuqc mienh zoux doqc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, zorqv mienh mv nzorng mbuo zoux longx nyei sic nor, mbuo daaih caux jienv ninh mbuo zoux waaic nyei sic naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv Yesu gorngv ninh daaih oc, hmuangv doic zungv nzorng doic nor, ninh gorngv oc, ninh daaih weic bun hmuangv doic nzorng doic weic hnyouv oc, maaih dauh gan Tin-Hungh nor, zoux longx nor, zoux waaic mienh nzorng aqv. Yesu ganh oc, ndaangc ninh youz mbuo mv gaengh sienx ninh coc, ninh youz mbuo zungv nzorng ninh oc. Mbuo buatc taux gorngv ki ninh gorngv ziex nyungc. Nqa'haav ninh mbuo fiev sou ziex buonv sou ninh gorngv, yie oc, Yaakopv, Yesu nyei bou, yie, Yu^ndaa, Yesu nyei bou. Mv gorngv taux gaav ninh nyei youz, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo ki Yesu oc. Liuz nqa'haav Yesu daic liuz nangh daaih ninh mbuo daaih sienx oc. Liuz ninh mbuo fiev nyei sou ninh mbuo mangc taux, mbuo mangc ninh mbuo fiev naaic hnangv haaix nor oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mv daan hnangv mbuo buatc, mbuo a'hneiv diev kouv weic Yesu nyei fai oc? Mbuo siouc kouv oc, liuz mbuo hiuv duqv naaic siouc kouv jauv naaic sinx mbuo sienx fim nyei fai oc? Yie gorngv nyungc oc, se gorngv yie mbuo mv buatc taux yie jangx zuqc zinh ndaangc nyei youz oc, zorqv nyei youz mv hnangv nor buangh zuqc nyei sic, mv zuqc sinx hnangv nor, yie mbuo sienx fim hnangv nor nor, yie mbuo mv baac oix hnangv mienh camv nor, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih njien-youh nyei maengc naaiv, mbuo lorz njien-youh nyei maengc. Mv baac yie mbuo buatc nyei youz oc, yietc dangh liemh zeih haih daic nyei hnangv nor. Bun yie mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv ziangh hoc nangv gorngv mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mbuo ziangh oix zuqc ziangh weic Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi da'hnangv mbuo zueiz jienv naaiv nor, mbuo mv hiuv duqv dangh mbuo niouv jienv cie cuotv wuov dangh oc maaih haaix nyungc sic. Yiem mbuo laangz mbuo buatc maaih ziex dauh mienh niouv jienv cie mingh dangh, ninh mbuo niouv longx nyei, mv baac mienh waaic mienh niouv daaih zong zuqc ninh mbuo fai? Hnangv nor mbuo maaih nyei ziangh hoc, mbuo maaih qangx naaic mbuo gengh zuqc ziangh duqv buangv, zuqc sienx wuonv taux daauh weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hnangv nor mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh sinx mbuo sienx fim nyei fai oc? Mv daan naaic hnangv, mbuo jomc oc, mbuo jomc baamh gen nyei, mv baac mbuo butv zoih Tin-Hungh nyei fai oc? Yie naaic gaax mbuo, fai mbuo oix butv zoih naaiv baamh gen nyei ziepc yiem Tin-Hungh? Yie mv cau fiem taux yaac mv nzauh taux mienh gorngv, dauh mienh naaiv naaiv baamh gen naaiv maaih mbu'ziex mbu'ziex norm biauv, mbu'ziex mbu'ziex norm cie, mbu'ziex mbu'ziex norm ga'naaiv oc. Maaih mbu'ziex norm cie baac yietc nzunc niouv duqv norm hnangv. Maaih mbu'ziex norm biauv baac yietc nzunc yiem duqv norm hnangv. Mv gunv longx fai ciouv oc, mbiungc njiec daaih longx fai mv longx, zorqv maaih jienv gomv jienv oc, daaih torngv duqv mbiungc fih hnangv nyei. Hlo faix fai ni oc, meih bueix duqv yietc zong coux hnangv. Mv gunv meih coux ndongc haaix longx oc, meih daaih bueix duqv, meih haih maaiz duqv coux, mv baac meih mv haih maaiz duqv njormh, zorqv liuz Tin-Hungh bun meih. Mbuo buatc maaih ziex dauh butv-zoih mienh coux nduov nongx biauv nongx nongx bueix mv njormh kouv gormx fungc aqv. Maaih mienh liemh mv maaih coux bueix, bueix ga'ndiev ndau oc, mv baac bueix duqv njormh duqv kuv gormx fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux nyei, buangv hnyouv nyei maengc yiem Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo jomc yiem baamh gen mv baac butv zoih yiem Tin-Hungh gauh longx jiex. Naaiv mv dungx hnangv nor, Yesu hiuv duqv oc, Saa^me^naa jiu-baang jomc haic, mv baac ninh mbuo za'gengh butv zoih. Yesu hiuv duqv mbuo butv zoih yiem Tin-Hungh nyei fai oc? Ging-Sou gorngv mv dungx siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen mbiauh loc janx-zaqc ziex nyungc oc, mv baac zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mv maaih haaix dauh haih dorh duqv mingh haaix nyungc dorh mingh tin-dorngh oc. Zeiz hnangv. Mv baac mbuo haih fungx ndaangc nyei, mbuo hiuv duqv nyei hnangv. Mbuo mv haih dorh duqv mingh oc, mv baac fungx ndaangc nyei. Zinh ndaangc yiem Yesu oc, พนัสนิคม, maaih deix mienh guai nyei, ninh mbuo hiuv duqv daaih Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo daav nyaanh daaih fungx mingh bun ninh mbuo muoz-doic yiem Meiv Guoqv deic-bung tengx siou jienv. Maaih deix hngongx nyei mienh oc, o, duqv mingh Meiv Guoqv deic-bung loh, njien-youh deic-bung aqv, njien-youh, daav ninh mbuo nyaanh dorh mingh taux maaic daaih, bun mienh dorh nzuonx fungx nyaanh bun ninh mbuo liuz yiem wuov sunx oc, yiem haaix jangx ninh mbuo zoux hungh nor, nyanc njien-youh nyanc, maaiz orv nyanc, maaiz ziex nyungc nyanc, nyanc ziex nyungc zaaux nzengc ninh mbuo maaih nyei nyaanh. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mv maaih nyungc, mv maaih nyungc siou weic ninh mbuo. Mv baac fungx daaih wuov deix oc, ninh mbuo nzuonx daaih limc yaac maaih, jauv-waanh baav yaac maaih, ziex nyungc ninh mbuo maaih taux naaiv daaih. Mbuo gorngv taux naaiv daaih hnangv yaac maaih mv deix mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo fungx daaih bun mienh tengx ninh mbuo siou jienv ndaangc. Ging-Sou ninh gorngv weic Yesu nyei mbuox yietc zaanv wuom, weic Yesu mbuox mbuo zungv ndortv zingh nyeic. Mbuo maaih camv nyei mbuo fungx mingh ndaangc camv gorx weic Tin-Hungh oc. Maaih deix mbuo zungv lauh mingh buangh ninh aqv, mv baac sienv duqv mingh. Daaih mbuo nyanc yiem naaiv baamh gen yiem jiex sunx oc, maaih nyei mbuo yiem sunx nyanc nzengc aqv. Hiuv duqv mv lauh duqv mingh Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo maaih mbuo zaqc yiem wuov nyanc nzengc. Taux Meiv Guoqv deic-bung mbuo laaic duqv taux naaiv daaih, mv zuqc longc deix ga'naaiv oc. Taux naaiv daaih zuqc aengx jiez gorn maaiz deix ga'naaiv. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo diev duqv kouv oc, ninh gorngv, naaiv Lugaa Sou ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv, butv zoih yiem baamh gen mv baac jomc yiem Tin-Hungh naaic benx hngongx nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv zeiz yie gorngv oc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv. Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc, 21 yiemc Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, haaix dauh kungx siou jienv ga'naaiv camv liouh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv-zoih mienh, hngongx nyei mienh, ei Tin-Hungh mangc se ninh se jomc nyei mienh. Mv dauh butv-zoih mienh ninh siou daaih, ninh gorngv lamz ga'naaiv buangv nzengc loh, zuqc siou siou siou. Ninh gorngv, Yesu gorngv, meih zungv zuqc daic loh, meih siou daaih bun haaix dauh? Yesu gorngv, haaix dauh kungx siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc. Siou ga'naaiv camv yiem naaiv baamh gen, butv zoih yiem naaiv baamh gen, dongh dauh mienh aah, butv zoih nyei mienh aah, benx hngongx nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei m'zing mangc benx mienh jomc mienh. Yie gorngv waac gorngv jomc nyei butv-zoih mienh. Mv baac maaih ziex dauh butv zoih nyei mienh jomc mienh. Yiem jiu-baang oc, maaih ziex dauh butv zoih mienh jomc mienh. Baamh gen ninh mbuo mv maaih camv lorqc, mv baac ninh mbuo butv zoih yiem Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv butv zoih nyei mienh jomc mienh, butv zoih yiem Tin-Hungh mv baac jomc yiem naaiv baamh gen. Mv baac maaih ziex dauh oc, jomc nyei butv-zoih mienh. Ninh mbuo jomc yiem Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo jomc yiem Tin-Hungh mv baac butv zoih yiem naaiv baamh gen. Mbuo buatc taux naaic maaih haaix nyungc sic oc, hnangv mbuo nyei maengc mbuo gox jienv mingh, mbuo gox jienv mingh, mbuo hnangv naaiv mv oix siou jaaix ga'naaiv oc. Mbuo hiuv duqv yiem sunx nyei mienh, cuotv ih zanc mbuo nzuonx sunx mingh nor, zinh ndaangc yie dungx maaic deix ga'naaiv naaiv se meih ong meih gux mbuo nyei nyaanh bun mbuo daaih, mbuo laaic duqv daaih Meiv Guoqv deic-bung nor maaic nzengc. Naaiv naaic jienv bun mbuo mangc taux nyei, mv zeiz buangh kouv naanc weic zuiz oc, mv baac buangh kouv naanc weic gan Tin-Hungh nyei mienh. Buangh kouv naanc weic gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc taux mv zuqc Tin-Hungh hemx, mv zuqc Tin-Hungh gorngv taux, mv baac buatc duqv fuqv. Ninh gorngv mbuo buangh kouv naanc oix zuqc diev taux mbuo zuqc daic, corc mbuo duqv daic oc, zuqc daic weic Tin-Hungh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv ziangh maengc, duqv siang-maengc, duqv ningv oc. Naaiv Tin-Hungh laengz nyei naaic gengh longx gorx. Tov Tin-Hungh bun mbuo benx mv nyungc jiu-baang, zuotc mv nyungc jiu-baang, zuotc Saa^me^naa jiu-baang, siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh oc, bun mbuo jomc yiem naaiv baamh gen, mv baac butv zoih yiem Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, juangc jienv daux gaux.